Pathian ṭhatnak le zaangfahnak ruangah thutak tlangau sung ihsin a thu hmangin kan pawlkom aw le thei zikhe sunglawi tuk caan ṭha le remcannak siang zet in pe lehtu kan Pathian a hmin sunglawi sin seh. Kan pawlkom awknak ding hi sual sirnak thu kha kan peh hrih ding i, kan sim zomi kha sual sirnak le sual sir a tling lomi ti kan zoh zo i, tu ahcun a tlingmi sual sirnak, a tlingmi sual sirnak ti kha kan zoh khawm leh ding. Pathian hmaiah kan kun ta hrih pei. Thlarau Thianghlim Pathian, nangmah i kutcak le lamhruainak co in na thu hmang i kan pawlkom awk leh thei ruangah lungawi thu ka lo sim. Kan lakah kan bulpak ciar ah na kamsuak thu hmang i in bia i a thar i thu in sim leh dingah Jesuh i hmin in na zaangfahnak ka lo dil kan Pathian. Sual sir a tlingmi, a tling lomi kha kan zoh zo i, cui a tling lomi sual sirnak cun thil poi asilole Pathian thawi karlak ah zianghman hi rah a um lo i, Pathian i thinnatnak sawn khi si. San cu lungruh lunghak thil thu a si ruangah tu ahcun a tlingmi sual sirnak ti kan zoh tlang ding i, ziangtin saw a tlingmi sual sirnak cu zumtu in asilole mi pakhat in kan neih, cule cui a tlingmi sual sirnak cu ziangvek bik saw a si ti kha kan vun bih khawm ding i, a pakhatnak ahcun a tlingmi sual sirnak cu lungthin ruahnak thleng a si. Lungthin asilole ruahnak thleng a si. Cucu a tlingmi sual sirnak a si ti kha inah kan hmu thei i, Isaiah 55 a fate 7. Isaiah 55 fate 7. Misual ral in a lamzin tlansan sehla, miding fel lo pa in amai ruahnak pawl tlansan seh. Jehovah hnenah ra kir sehla, anih in a parah zahngainak a nei ding. Cule kan Pathian hnenah ra kir seh, ziangahtile anih in a ngaidam tuk ding. Anih in a ngaidam tuk ding. Hitawkah misual le mi ṭhalo pa nu cun a ruahnak, a lungthin ṭhalo kha tlansan aw sehla ka hnenah ra kir seh. Kha sual sirnak a tlingmi cu lungthin ruahnak, kan ṭhatlonak, kan sualnak tan i thleng i amah Bawipa Pathian hnen lam hoi kir kha kha a tlingmi sual sirnak a si. Tu le tu ka sual tuk, ka mawh tuk, ka tling lo, ka tlak lo, ka mawh si maw ti i au rero si i tuahmi, tumtahmi lungthin le pakhatte kha thleng lo lawlaw timi kha Pathian ahcun a tling lomi a si. Le a tlingmi cu mi pakhat in a sual, a palh, a mawh ti a thei aw i, cumi cu a thleng i Pathian lam i a kir a si len sual sir a tlingmi a si ti kha hitawk Baibal ca in in sim i, Matthai bung 21 cang 28 le cang 29 ah pai thu el i lungthin ruahnak thleng sal thu kan hmuhmi a um. Pa cun ka sabit hmuan ah va feh awla hna va ṭuan aw. Ka paih lo. Ka feh lo ding, ti el. Cun a nau hnenah a va leh i ka sabit hmuan ah hna va ṭuan aw. Elaw, elaw, ka feh ding, ka feh ding. Asinain a feh lo a ti. Asinain pakhat tu in a rak eltu cun a ruah ti, ka dik lo, ka fel lo, ka ṭha lo, tiah a ṭongmi, a ruahnak, a thinlung ummi cu a thleng i a pai fial vekin sabit hmuan ah hna a va ṭuan. Kha vek ciah kha sual sirnak a tlingmi a si. Kan sual i, kan palh i, kan mawh i, kan tling lo, kan tlak lo, ka mawh tiah mitthli thaw tla in kan um in kan khuasa. Asinain kan thinlung le a thleng thleng cuang lo lawlaw. Kan tumtahmi le kan duhmi le thleng cuang lo lawlaw cu a rak tling lo i, kan thleng awk hi cumi ciah cu kan Pathian in hmuh nuam hi a ti lutuk. Leilung tlun ih mifim le ram ṭha tampi ahcun mi pakhat in a mawh ih ka mawh ka rim a ti a sual a sir le an zawm tai lo. Cuvang vek pawl cu an upat sawn tiah mi in an rel ṭheu. Si cuvek cu kan Pathian ih thinlung za ah za a dikmi si. Thinlung zohtu Pathian a si. Na thinlung ngaingai in, kei pa hi ka mawh, kei nu hi ka mawh si, ka nungcang ka tuah rero mi a dik thei lo ve ti ih na theisuak aw ih ka theisuak aw ih na ruahnak na thleng a si len, cumi cu Pathian hnenah na panpi ih kan Pathian ih lunghmuinak a si. Thlarau lamah thluasuah na dong ding. Nangmai nun a nuam ding, na phur a zaang ding, lungawinak in na khat ding. Cumi ciah cu Pathian le kan karlak ih sual sirnak a si. A rak ṭha tuk nain kannih pawl cun hnawmtin phur cepte bangin ṭhatlonak le dingfel lonak hi thlaih thei zat kan thlaih, tuah thei zat kan tuah ih, mi in na dik lo ho khaw, himi na tuahmi cu in ti khal le thupi lo nang teh ti phun khin lungruh le lunghak takin kan um ṭheu. Cucu a poi zetmi si. Nang zumtu, kei zumtu, tu ah sual sir vekin a um ṭheunak kha check aw hnik awla na sir ngaingai maw, ka sir ngaingai maw? A tlingmi sual sirnak te a thleng ban maw ti cu mahte ciar in kan thei aw thei ko. Le a tlingmi sual sirnak cu lungthin ruahnak thleng hi si. Thleng hi a si. Ka feh lo ding ti ko nai, e ka ti sual ka feh ding ti feh ngaingai kha vek kha a si. Tu ah ṭhatlonak thil ziang maw si maw na tuah, ka tuah. Himi cu a dik lo, a hmaan lo. Zumtu pakhat ih tuah rero ding a si lo ti na thei. Na theih tikah, ka tuah lo ding ti na ruahnak na thleng ih Pathian lam na hoi kir timi kha sual sir a tlingmi a si. A ṭhat tuk kha kha, a fel tuk kha vek ding kha si. Cuihsin a pahnihnak ah sual sir a tlingmi cu ziang saw ti le tumtahmi thleng a si. Ziangmi ha nang cun kei cun na tumtah, ka tumtah, tumtah thleng kan ti tikah tumtah zate cun a si lo ho kho aw. Lungthin kan ti khal lungthin zate a si lo. Pathian duh lo zawng tumtahmi le Pathian ih lungkim lo zawng ruahnak a si kan relmi kha. Kha na tumtah, ka tumtahmi hi ziang saw? Cucu Saam nambat 119, siarnak 59 ah, na thutheihter pawl lamah ka ke ka her. Na thu theihtirmi lamah cun ka ke ka her a si. Tumtahmi hi zawnah ka feh ding, cutin ka ti ding, cuvekin ka tuah ding, ti na tumtah, ka tumtahmi Pathian ih lungkim lo zawng kha na sual na sir a si le khon na thleng a si. Tumtahmi na neihmi kha na thleng a si, Pathian duh zawngin. Kan Pathian hrangah ziang tluk ih thil sunglawi ha a si. Ezekiel bung 18, cang 30 in cang 31 kan zoh si le, nan dan pahbalnak cu hlon uh, ti hi Pathian thu ihsi request tuahmi si. Nan dan pahbalnak cu hlon uh. Cun Luk bung 15 cang 18 le cang 20 ih Jesuh ih tahṭhimnak thu a relmi fapa tlanhlo thu kha. Anih cun ziang saw a tumtahmi cu ka rocomi hmuahhmuah ka la ding ih nuam tawl ka tlawh ding ih ka duh tawk in ka cen ding ih ka khuasa ding tiah tumtahmi a nei. Cubang vek cu a tuah a si nain cucu a vun thleng ih a pa ih hnen lam a pan ih a kir sal vek kha sual sirnak a tlingmi si. Cuti si lo ih sual thei awk men ih Pathian hnen ih pan cuang lo, tuahmi le ṭhin cuang lo, tumtah le thleng cuang lo, ruahnak le danglam cuang lo, cuvek sual sirnak a um thei lomi a si. Curuangah a tlingmi sual sirnak cu tumtahmi thleng. Zumtu Pathian lungkim lo zawng ih tumtahmi na nei ziang ha a si. Thuṭhimnak ah tu hi cu, khai kan pa hi ka ṭhen thlang men ding, Ka ning lutuk a kiang um hi, a khop in ka khop, na ti maw? Cun kan nu khal ka ṭhen thlang men ding, ka ning lutuk, a sia kha hleuhleu tuk si tiah na ti maw? Lo le khawn Pathian lungkim lo zawng in dik lo deuh in sumpai ka vun hai kei i ka vun ngah kei tiin na ruat maw? Lo le khawn cutawk hmun ah rual le pi thawn kan nuam aw kei, biar kan in kei, si lo le hla kan sak kei, kan lam kei, kan nuam aw kei ti kha na thinlung ah na tumtahmi si maw? A dik lomi Pathian hmaiah tumtahmi na neihmi rengreng kha na thleng a si le sual sir a tlingmi si. A cuti si lo i tumtahmi hmuahhmuah thleng ti zawng cun rak ngai remrem aw hlah uh. A dikmi tumtahmi lawngte cu hmailam ke kan karpi vivo dingmi si. Asinain a dik lomi, a hmaan lomi, Pathian i lungkim lo zawng tumtahmi, mai ropitnak, mai hlawknak, mai ropi ti tohkham ṭha ngahnak le dinhmun sang ngahnak le leilung tlun i Rabbi, Rabbi ti i kawh duhnak lungthin kan neihmi khal kha kan thleng i siahhlawh le sal lungput vek i na um paih a si le cuvek cu si a dikmi, a tlingmi sual sirnak cu. Kha Pathian hmaiah nang cu kei cu tlamtling zohman kan um lo. Sual sir ding nei lo leilung tlunah minung hi pakhat hman kan um lo. A tam le mal lawngte cu um thei ko ve. A si, cumi ah tuini tiangah na sual hi na sir dah lo lawlaw i, na lungthin ruahnak na thleng dah lo lawlaw i, na tumtahmi na thleng dah lo lawlaw si le vun check aw nasa aw Pathian hmaiah. Vun check aw nasa aw, ziangmi ha thleng ding cu na nei tengteng, ka nei tengteng. Curuangah Pathian i lungkim lo zawng i tumtahmi, ziangmi ha na nei, ziangmi ha na thinlung ah um, cumi cu Fapa tlanhlo tahṭhimnak i Jesuh a relmi vek i thleng aw vuarvi ta i, Sam i kan siar vek i Pathian thu ruang i kan kekar kha merh danglam i thleng vuarvi, cumi cu kan Pathian in hmuh nuam a ti tuk. Cuvek ciah cu thlarau lamah kan lungawinak a tam sinnak ding khal a si. Curuangah sung le nu hitihin kan ruat pei. Leidan ah tumtahmi na neihmi kha na hrang i ṭha zet vek a bang ding. Pathian i lungkim lo zawng a si ko nain na ropitnak ding le na ṭhat zetnak vekin a lang men thei. Asinain ruat aw, Pathian i lungkim lo zawng a si le na hrang i ṭha a si lo. Pathian i lungkim zawng lawng hi zumtu pawl cun kan hrang i a ṭha bik a si. Sunglawi tuk aw kha. Pathian i duh zawng le Pathian i lungkim zawng i na hrang i a ṭha bik, ka hrang i ṭha bik a si. Curuangah amai duhnak dan bangtuk i sual rim sual sir kan neih a si len, na Pathian ka Pathian cu a sing dah lo pi, i that dah lo pi, in tlansan lo pi kanmah ah a um sisi. Khale curuangah ziangmi ha rim ding na nei? Na rim dingmi kha rim rura vawlah mi tampi cun an lo hmuhsuam men thei. A aa si ding tlan lo ti men thei. A si, cuvek a si lo. Kha Mizoram i Doctor P.C. Biaksiama i thu kha ka vun rel ta ding. Amai ka rori a relmi Champhai conference kan neih ṭum i a relmi si. Cutawk ahcun cozah hna hi ka ṭuan i kan nuam tuk a ti. Ka tumtahmi khal i ka fale hi nuam hai seh. Ka fale hi aan hai in um hlah hai seh. An duhmi ei hai seh, an duhmi hnipuan hruk hai seh le an duh duh tuah thei hai seh. Cumi cu ka tumtahmi si. Paisa hi kan ngah lutuk, a ti amai ṭong ah. Kan ngah lutuk, nuam khal an nuam, kei khal i ka nuam. Asinain khai ka rak tumtahmi kha a rak fuh lo, a ti. A rak fuh lo. Cui a fuh lo i ruangah ka fale hi ka caan, ka sung a si. Cule vete cun a tumtahmi cu a vun thleng i bannak ca a ngan a ngan i bannak ca a theh lut. Mizoram i mifim le keimah ka si ti cin cun i phone lo hi an um lo a ti. Amai relmi ah maw? Pu Siam, cuti mai ding maw si? Cuti kher lo khal in rongbawl a theih lo maw? Tla in ti, a ti. Mizo mi lak i misang dinhmun ṭha kan lo neihmi a si, ui um tuk aw in ti i, cozah hnaṭuan cing hin rongbawl a theih ti cu ka thei tuk a ti. Asinain himi hi ka ṭuan nawn lo ding. Farah takin harsa takin um a ṭul a si khallen ka um ko ding tiin bannak ca ka thehlut ih Aizawl ka thlen phah a si, tiah amai ṭongmi si. Tumtahmi na neihmi kha sungkua ih ropi em em ih um maw? Asilole khon Pathian lungkim lo zawng ih nuam maw? A taktak cun zumtu pawl kan nom awknak bik hi Pathian thu le Pathian duhnak sung lawng a ho. Leilung tlun thil cu maw, na duh zat na ei thei, na duh zat na hmang thei, na duh duh na tuah thei ko nain zumtu hrangah cumi a nom awknak a tling lo. Na nuam taktak dah lo ding. Sinain Pathian duhnak vekin ke na kar ih Pathian duhnak vekin lamzin kan thlun a si len, a suk maw, a so maw, kan ril a rawng maw, kan puar maw, lungawinak cumi ahcun kan sar kan nei si. Curuangah sual sir a tlingmi cu tumtahmi thleng hi si. Na tumtahmi kha Pathian duh lo zawng a si pang maw? Pathian lungkim lo zawng a si maw? Cucu nangmah te, keimah te kan check aw vakvak ding kha ka run sawm aw duh. Cun a pathumnak ah, a tlingmi sual sirnak cu ziaza thleng hi a si. Sual sirnak dik a neitu pa ih ziaza, a neitu nu ih ziaza, nungcang umdan a danglam lo timi a um thei lo. A danglam tengteng si. A danglam tengteng si. Lo theih lo si. Curuangah Luk bung 19 cang 1 in cang 10 kan zoh si le Zakia ih thu kan hmu. Zakia cu siahkhongtu bawi a si. Milian a si. An khua ih Jesuh a ra thlen tikah, cui Jesuh thawi an ton awk ih Zakia ih thleng awknak kha ziangvek thleng awknak saw? Lemcan thleng awknak a si lo. Ti awk tirmen thleng awknak a si lo. Bawipa Jesuh Khrih thawi an ton awk tikah, Jesuh a hmuh tikah Zakia cu ziang a ti? Ka neihmi a hrek hi mi harsa farah pawl ka bawm ding. Mi zo hnen khal ih dik lo le fel lo ih ka rak lak ka ngahmi a um a si le a let li in ka rul sal ding. Jesuh ih request mi a si lo kha kha. Zakia, mi harsa na bawm thei kem? Asilole khon na neihmi hi a dik lo na lakmi kha a let li in na rul sal thei kem tiah Jesuh ih request tuahmi si lo. Zakia ih thinlung ih put suakmi si. Cumi vek sual sirnak cu a tlingmi si. A tlingmi a si umzia cu ka la nawn lo ding, asilole ka ti lo ding, ka rak ti pang a si khal le a let li in ka sam kei, ka neihmi hi keimai hrang, keimai hrang, keimai hrang ka ti ringringmi hi si nawn lo in mi harsa pawl ka bawm ding. Voi tam takah cun zumtu ti aw le thlarau mi kan timi tampi hin sual rim sual sirnak kan neih lo ih ruangah mi hin kan nun hmangin Pathian hi an hal thei lo. Thla cu kan cam thei zet, rawl khal kan ul, thu kha kan sim paih zet. Asinain sual sirnak kan neih lo ih ruangah mi hin in rak zoh ringring, in rak hmu ih kan nun ah dawt ding an nei lo, a ti hut hau men, a ka khaw ṭong men khi khi ziang kha si cuang lo ti vek phun in mi in in zoh si. Curuangah sual sirnak cu a dikmi cu ziaza thleng awk, cucu mai phurnak le mai tinak men si lo, sual sirnak ruangah lulu ih ra ummi si. A sunglawi zetmi si. Apostol pawl bung 9 cang 6nak ah Paul in, "Bawipa, ziang tuahter ha i duh?" tiah a au suak. A hrem rero ih zumtu pawl a kai ih thawngthla dingin siannak ca tla a la ih cutiin zumtu pawl par ih dik lo zet ih hnaṭuan ṭheutu Paul Damaskas khuahnar ah tleu ih run sunthluk cun, "Bawipa, ziang tuahter saw i duh?" A umzia cu, "Tui ka tuah reromi hi Bawipa, a dik na ti ko lo maw? Tui ka tuah ka mi ka kaih zok rero hi na lungkim zawng si ko lo maw?" ti vek lam a si lo. "Ziang tuahter ha i duh?" Cumi vek cu si sual sirnak cu. Keimai duh dan zawng hlir, keimai phur dan zawng hlir, keimai lungkim dan zawng hlir si loin ziang tuahter ha i duh? Cumi cu ziaza thleng a si. Pathian ih tuahter in duhmi amen ti theinak kha sual sirnak a tlingmi si. Cuti si lo ih ka sual ka palh ka mawh ti cingin Bawipa in cutin ti khal le ai, cuvek a ngah lo. Sual sir a tling lo. Kha cu theihnak lawng men a si. Apostol Paul bung 16 cang 30 in cang 34 kan zoh si le, pu le nu, rundam si dingah ziang ka tuah ding? Pu le nu, rundam si dingah ziang so kei hin ka tuah ding? Thawngtla kiltu pa ih ṭong vek khan, ziang so Pathian in tuahter in duh? Cucu Paul ih a rak ṭong vek hin keimai tumdan, keimai duhzawng, keimai tuinak lam si loin Pathian in ziangmi tuahter i duh? Kan Laimi zumtu tampi hi Pathian ih duhnak hnakin kiang le kap mithmai hlir khin Pathian kan bia in kan rian maw ti hi ruah ding tampi um si. Ruah ding tampi um si. Voi tam tak ahcun in tuamhlawm ṭha lutuk ih maw, an thu hi cu ka pom lo nain a an hnen um lo cu rem thei lo ti ka hnai lut hi voi tampi um si. A annih cu maw thih lo khalah mi an bawm thei ti vek. Cuvek mai mai zumtu hi kan tam zet lai cu. Mangbangza Baibal le kan kai fawn, thla le kan cam fawn. Ziangtin cuvek cu Bawipa ziang tuahter i duh? I fialnak i tuahter duhmi zong i sim awla ka tuah ding tinak tluk a si cu. Cuvek cu si ziaza thleng timi cu. Zumtu, kan ram zumtu tam tak hi keimah i si thokin kan thleng aw lo lutuk hi mangbangza si. Kan thleng aw lo lutuk hi mangbangza si. Kan sungah Thlarau Thianghlim a um ih, cun midang lam kan si ih, van member khal kan si ih, danglam ding kan si ko nain kan danglamnak hi a lang hin a lang tham lo. Khua pakhat ah crusade kan neihnak ah kan rualpa in nupinu pakhat hnenah, "Aye, na van ṭha tuk aw, nang cu na tu le na fale an piangthar thluh ih," a ti. Cu nu in ziangtin a sawn ti le, "Ai, ka piangthar, ka piangthar," ti an ham lengleng nain an pianthar ka thei tham lo, a ti. An pianthar kha ka thei tham lo. Tuksumza si. Zumtu kan zaten kan check aw ding pei. Keimah i si thokin kan check aw pei. Hi sual sirnak in nanmai hrang lawng ka simmi si lo. Keimah ka si maw? Kan zaten a dikmi sual sirnak hi daw uh si. Dawi uh si. A cuti si lo ih sual rimnak nei lo, sual sirnak nei lo, cuti ta rori ih tuini tiang caan kan hman a si ahcun ziangtin kan Pathian lung a awi thei ding? Asilole thlarau lamah teh ziangtin so kan hnianghnar thei ding? Check awk natsat ih kan ṭul a si. Cule hitin ka vun peh duhmi cu zohṭhim dingmi sual sir pawl kha pathum tein ka run tarlang ta ding. Zohṭhim a tlakmi sual sirnak a neitu cu pakhatnak ah Job, bung 42 cang 6nak ah Job cun a sual a sir tikah ziang a ti, "Leivut ah to in ka lung ka thleng a si," a ti. Job ih sual sirnak cun leivut ah hin a to ih ka thinlung khuaruahnak ka thleng a si. Ka ziaza hi ka thleng a si. A danglam si. Job cun amah in a au suak kha cuvek cu zohṭhim dingmi Baibal ih kan neihmi si. Cuti si lo ih ka sual si maw ti thaisun ih va tuah lala. Khavek cu kan sim zo bangin maw, leh awknak Pathian ti riahsiatnak sawn khi rak si. Job cun a sual a rim ih ruangah leivut ah a to. Kannih Laimi tam tak ih buri puan sin le, silole khon leivut lak ih kan to le, zinpi ih kan long ciamco ih bawkkhup maw zapathal maw kan rilh ciamco hi sual rimnak ah a tel lo. Ti awkter asilole khon fial awk cop. Buri hnipuan sin tahrat ih vun hlih le vete ih kel le bawr thotho. Zinpi a lawng vutvo, lawng vutvo ih a thaizing cun mah kel le bawr thotho. Sual rim, sual sir a tling ban lo. Job cun buri hnipuan sin le leivut ih a vun tonak hi a sual sirnak ngaingai langnak a si. Buri hnipuan sin ih leivut ih to hi a hmaisa ding a si lo. Sual sirnak ruang ih a peh dingmi si. Cu lawng a si lo, David, Saam 32 siarnak 5 ah, "Ka mawhsualnak ka thup lo," a ti. David in sual sirnak a neihmi cu pakhat khal a mawhsualnak a thup lo. Minung tam tak cun sual sirnak kan nei nain, ziang kan ding thlah siang lo, kaih ṭenṭimi te kan nei ṭheu. Kan thuduhnak maw, kan lungruhnak maw, kan mihuatnak maw, asilole khon thil dangdang Pathian lungkim lo zong ziang si maw? David cun pakhat te khal hi ka thup lo a ti. Sual sirnak a tling David ih nun ih kan hmuhmi cu sual pakhat kha thup lo Pathian hmai pholang thluhnak si. Sual sirnak ngaingai cun Pathian hmai pholang awk thluhnak, phorhlang awk thluhnak a hring a si cu. Cucu milai hmai ah a si lo ve. Kan minungpi hmai a si lo, Pathian hmai a si. Curuangah Pathian hmai cun phang khatte le pakhatte khal hi thuh ding um lo dingmi khi si. Asinain minung tam tak cu kan thup ṭetṭi. Pathian hmai a zaten kan pholang duh lo, kan pholang siang lo ṭheu. Poi zet si. Cu lawng a si lo, Nineveh khuami pawl kha Jonah bung 3 cang 5 buri an sin. Nineveh khua pawl kha buri an sin. Sual sim, sual sir a tlingmi hi an umdan le an tuahmi hi a rak mawi zet. Cumi cu Bawipa Pathian a hmuh tikah a lung a kim tuk. Sual sir hmuhsuam dah lotu le hnong lo le khir dah lotu cu na Pathian ka Pathian a si, a hmin sunglawi seh. Curuangah sual sirnak a tlingmi, a dikmi kan nei maw nei lo ti kanmah te ciar kan check aw pei ih, hi sual rim, sual sir timi kumkhua daih a si lo. Kumkhua daih a si lo. Tu le tu a si dingmi si. Ziang ruangah ti len, famkim lonak ramah kan um ih kanmah kha kan famkim lo ruangah voikhat in kan nun sung a daihmi a si lamlam lo ho khaw. Kiang le kap kan nei ruangah sual sir ding tuahte ziang ka nei. Kei pa kei nu hin ziang ha sual rim ding ka nei. Mah le mah kan dap aw pei, kan check aw pei ih, cuti in Pathian hmai dik lo le fel lo ih kan theihmi cu pheh lo in David vekin kan pholang thluh ke ih Pathian hmai kan sual, kan sir ke. Lungawi te in cohlang duhtu cu kan Pathian a si. Pathian in thluasuahnak in peksak seh.